inut aphan pithilot sangse, banghini aphan pithilot sangse, bangkep thilot sangse, bang-ingkoi thilot sangse, dambom dambom, chesongbom aningkan plenglet. Lapu-an chesonglo non pini arni central government pulotangte India adet angkang thethe bibi along ke kangtang nai sorkar lo, halabangso sorkar aphansi sai katiki arat atum alo pachingsek dak un pulotangte nangli pen ili un-edetji ma? Halaso alam ilitum mathasi nang. Punjab along sai katiki arat atum, sai katiki arat atum kachesongsi central government atum alo chingsek nangdak. Lapu-an ajakong do. Lasi pini arni Karbi Anglong arat kedo-an aphan ili aning kapathek kangtung ke lahelo. Ilitum akesung kopilo? Ilitum akesung ke lahelo, pini Karbi Anglong along khi dak kedo-an, council asok purulong asok kedo-an ke pini arni Karbi Anglong along kedo Karbi arat, tribal inglong aso arat aphansi panon pilo. Dak sok purulong sok ko-an ma kedo ke nangtum le chethak non chebak non, nangtum le chojun ra rengdok rengdi donon pusi kapanong asok purulo dak. Seta pini arni ke kachari kachalon atum kethekthe kachinine pen ajok, halabangso sok puru along ke pini arni ke ha Bihar pen le bangta hoton beleng cheponpo sok dam, ha Orissa pen le bangta, ha Jharkhand pen le bangta, ha West Bengal pen Bongali le bangta, ha council dodampo hoton beleng cheponpo sok dam bukpo ahem chotokpo chopon asonsi labangso sok puru ke chiphu jam o jampo si pini arni ke Karbi arat lapen inglong arat atum abangke pini ke chetangdedetlo. Lahelo. Neliphan minute 5 pusi apor nangpi, seta mo het pen neli langno jok ta minute 5 apen ke apor patang un-e, lasi neli ta minute 10 pa ke apor nangji, neli la patang un-e dei. Lasi don atum, kesung ke lahelo, kachari kachalon atum komat aphansi pi nangji ma, mat aphansi bak nangji ma la chinine pulotangte, laso akesung ke jut un-elo lake. Lasi pini arni APHLC asong kachesong ke lahelo. Labangso asok puru kehon atum ke ilitum khei det longri kachematha thek atum le hon he pulotangte non ason chiphu jampo dak ke. APHLC asong nangkacharilo pulotangte halabangso arni pen abangke Karbi arat lapen inglong aso arat pen anut kaprek ke hoton beleng chepon ra dak ke sok ke endam thek un-elo dak ke. Laso alam abang nanglitum ning arlo chibi pon iknon. Neli hem pen kachiningriji abang lahelo. Lasi neli ake-ong alam ke ningje pon un-edetpo. Neli non ethe aphuthak ningjelo pulotangte lake anpar ke minute 10 kilitpo, lasi neli ningje ponpelo. Muthe pini abangke nanglitum aphan dak nangkachetheklong kadokave arat aphan, ARJ mumang kachetheklong, lapen itum ning arong pen labangso amei kedolong neli ning ingsampiklo. Lapen kevangjilang arni an sitame ilitum kachesong pen ilitum akemang ke pichun vek nang, halabangso abang nangtum ning arlo laso aseme ke dengpon iktha neli nangchiningri abangke. Jongsi non ave, non apor le nangli pen neli arjap thipthe pulotangte don atum rap atum matha iknon, penap penap dik arni ke labangso alongri, labangso alongle ke ilitum chijinso meme angdeng leropji. Halaso arni aphan ke ilitum chonghok nangnelo. Non helo aporlo. Dak democratic adet along ke bangke athai si kelang. Komat atumsi athai ke-ong ma, halatum alamsi arju nangji pu. Areng kelok pen kipu ke lahelo, majority must be granted pusi areng kelok alam pen palam thiram. Kipudam ke athai ke-ong arat atum kopisi kaningje ma, halaso alamsi chedondun nangji pusi kipu. Lasi dak Karbi Anglong arlo non ason bang nanglut jam, nangchiphu jam, jokta khang bang ave, jokta tendun bang ave, jokta khang bang ave pulotangte pini arni dak, penap arni dak abangke bang akhei dak nangplenghetpo, bang akhei nangplenghetlo pulotangte ilitum Jerso pen amonit atum ke lake jong hele Karbi Anglong pu hangsar lang seta ale avelo lake. Ale kavelo pu atheke ne mo he ne ningjelo. Athai ke-ong atum pima kaningje halatum alamsi arjupo. Lasi ilitum le aphai chepe-ong nang. Lapen kejutsi alamthe abang lahelo. Kevangjilang arni APHLC asong pen kachesong Lapusonsi angdeng pale dampo, Karbi Anglong Autonomous Council atum 2027, 2027 aphrang aphrang Council a voter list pen keche kebe amen ingthanthe pulo tangte, lapu-ansi chesongpo, hini atovar. Tuliram Ronghang ke hai kachari asorkar hini atovar chongvai iknon. Keche kebe konatso amensi ingthanji ma, isi atovar lo, lapen hini atovar abangke kachesong arat aphansi apran enji ma, la hini vet atovar. La hini angbong kolma chongvai. Amensi kangthanji ma, keche kebe amensi kangthanji ma, ma nelitum apransi ke-enji ma, la hini angbong chongvai non, lahelo itum kachesong nangji ke. Lasi neli lamthe pi-ong-elo, kadokave tame nanglitum arsikjit pen nangkarjudun thek apot, neli ning aklongsi pen nangtum aphan kardom pajir pachigilo. Kardom.